Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 1 tarík januwari 2021, cúkkurbaror hóbor. ART News. Hóboror surki. UN General Assemblyr mazé ijlasot tisra komitir Arakanor mamlaré dóro gorí inkar gorí diyé Bormar nomaindaye. Begór kemor Rohingya ókkole noiya bosorot rakér woton wafes óibar noiya ummid. Tinnúa ittehadi dhaáiye elan goijjé larái bon goríbar Februari mac foijjonto. Military Lieutenant General edde AA r Commander in Chief online ot 35 minit hotá hoi AA ye eri diyé military tin zon edde NLD r nomainda tin zonoré. Fura duniyai nizamor ottót noiya bosoror rosom Wuhanot goijjé dhumdham. Britine pakka goijjé dusra veksin. Jamanir mazé niyomor baáre veksin estemal goijjé dé ítara foóñicce dhaktorhánat. Hóboror tafsil. 2020 Disemboror ahéri din 31 tarikot New Yorkot wafes cúru goijjé 75 mottor UN General Assemblyr 48 baror fottí zonor ijlasot Bormare siyasi sipsap dibálla pec goijjé dé tisra komitir boiyanoré Bormar nomaindaye vót loi faisala goríbálla ar motta mutaliba gorí boiyanoré inkar vót diyé. Insani hókor bahana dahái ozota estemal gorí UN loi taluk asé dé mekanizamoré gollot estemal goráre Bormar torfottí abedon kobul nogoríbou buli Bormar torfottí nomaindaye inkar gorá foredde yíanor wajá dahái hoiyé. Ín baade Bormar siyasi torokkir hálot ókkol edde insani hókor jurum ókkolor zimma luwar babote amol goredde íno General Assemblyr mazé zanai diyé. Bormar torfottí awam ókkolor faidalla insani hókor hifazot boráibar edde dimokresi federal ittihad feida óare diyan di uzu uzu musolsol kucíc gorát tákibo dé yían ar siyasi sipsap dibar amol edde niyai nái dé kenar buniyad loi thani forok amol gorár wosul ókkol ar mamla hál gorár amolor kucíc ókkoloré honó surotot sohulot noóibo dé etolla boiyanor faisalaré Bormar nomainda hísafe harasira inkar gorí diya foredde buliyó hoiyé. Yían óilde Ministry of Foreign Affairs Myanmar report. Bangladec begór kemot asé dé Rohingya ókkol furan bosór 2020r acáre rakí ehón noiya bosorot noiya ummid rakér. E noiya ummid loi e bosór woton wafes ói faribó dé yíanor acá gorér buli hoiyé. Beci hédmot. Assalamu alaikum. Bangladecor hókumotoré beci cúkuriya, añára Rohingya koumoré toitta modot gorí zadde yíanolla buli óre. Bangladecot asé dé 1991 lóti 2020 foijjonto ze Bormar government ókkole ektifa genocide gorí óre Bangladecor mazé ze Rohingya koumoré lodá hoilé Rohingya refugee ókkol beggúnor torfóttu around the world people beggúnoré Happy New Year's. Happy New Year's or din añára hobolla saá. Bangladecot asé dé 34gán genocide survivor camp, Kutupalong lóti cúru gorí óre registered Noyapara camp foijjonto. Hár uggwá genocide survivor ókkole hoódde añáráre 1991 lóti 2020 foijjonto añára woton wafes óibolla sai Bormar government ókkole nakamiyabi gorár zoriya añára honó uggwá Rohingya koumoré Rohingya tenants ókkole Bormar mazé wafes fiyar loi giyé dé nái. International community ye Bormare foot pressure diyat asé. Aijjó foijjonto añáráre Bormar government ókkole decor mazé loi giyé dé nái. Yíanolla around the world zedún powerful country ókkol asé, tará Bormare action loi óre 2021 hótom óibar age age añáráre woton wafes goríbolla buli óre añára ummid ókkol gorí international community re. Hás gorí New Year hísabe bekkúnottú, bekkúnor mukót maze happy, tar mane bekkúnottú kúci asé fottí ek decór manúicottún. Kintu añára Rohingya zati zará asé, ítarattú honó dec nái, no bari nái, no gór nái. Aijja 29 bosór zabot añára e perecanor maze, obostár maze así. Tobe añára duniyaire ekkán bisar dilam de hísabe mone goijjílam de, e New Year yiánor maze añárattún ekkán happy, añárattún ekkán kúci zahér goijjúm buli ekkán boro dóronor ekkán acá accíl. Kintu e acágan añára e foijjonto añára fura gorí no faillám. Añárar futtujjainor perecani, hañdani, sukor faní dekíle añárattún yíal uçé duniyai dil fári zaito sá. Tóile añára ze ekkán acá goijjílam, acágan fura gorí no fari. Toi añára e foijjonto duniyar manúicoré yián zanaiyum de, añára 1991 óite e foijjonto añára Ei dec sára zibon, gór sára zibon, bañcor moidde, telfalor sánir moidde añára ar goittó nosái. Añárare onora doya goríyore añárar decór sóiyi bisargán loiyore añárare fatáiba buli, bisargán añárare gorí diba buli añára bekkúne acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Rohingya ókkole buzí de aziya 2021 salor foila dinor, foila masor foila din. Te zodi deccán zodi añárar dec óito, añáratte ekkán dhoóñr kúci gorá zaito. Yián añárar dec no, ba añára rifuzi hísabe añára ar hotodin táikkam, añára así de kúb sinta táke, añárar dec to no, añára kibábe kúci goijjum. Añárar dec óito buli añárattú zin decóttu boro boro ókkol mori giyé goi duniyattún, tarare aijja fúlor mala di, añárar decór zatir gan gai gai añára hoto kúci goittám. Ar añára to aijja 30 bosór fán rifuzi óiyi, añárar deccán hoçé, añára to manúic Allah banaiyé de, añára to duniyar mazé fatáiye, añárar deccán hoçé, añárar deccán hári loiye, honikka añárar bisar honikka no gorer, añára aijja 30 bosór cikka bikka sára, fonná tonna sára ar ki, zibon hótom ói zar. Añárar lagi notun bosór, añára hodún dec sári, dec sári, bari sári, tos sára. Te añára to honó kúci nái. Añára to fura duniyai ola aijja new happy year buli hoiyóre ekkán fura duniyar mazé kúci zahir gorer. Añára Rohingyattu honókkan kúci zahir goribar kessú nái. Toi zedin niki añárar decót, añárar mirit añára zaiyóre ekkán bosóbas lof fai, hédin hoi faijjum de nizor duniyar mazé kúci ki diyan. Hé duri. Ar nize aijja notun bosór goledde din ibár mazé, bosór ibár mazé nizor decót tái faijje de tará hondilla kúcit asé, hondilla cántit asé, añárar to cánti nái, añárar to cánti nái, añára de ocántit. Uñoddu din, uñoddu din, uñoddu din, héndilla héndilla dinnán zargói añárar. Sokor faní raijjo no dekír, din no dekír, gór no dekír, añárar bar no dekír. Ekkán baca marile, yián tolare abar ekkán loi zargói. Uñot ekkán bandir, yián tolare abar arekkán endi zargói. Ar hodin hodún sintar hotá, ikkeni zaiyum boi, ikkeni ukká loi zaiyum boi. En hoór. Ín Allah sinta bábana añárattú bicí monor bútore zoler. Añára nizor deccán sai. Añára zodi nizor decót zai faille cánti bábe tái faijjum. Tó añárattú yiántu lori añár zana foribó, yiántu lori añár zana foribó nizor decót zai faille. Añára zodi onora nizor deccán loi zai faille añára cúndor gorí cánti bábe tái faijjum añára. Din ibáre dase kúci no lager kiyá, añárar dec óilde Arkan, Borma. Bormar mazé dase añára hestan no táir, tar falottor táfor diyanor mazé añárattú adiya bosóror dinor mazé honókkán kúci nái, perecani perecani. Mazé zaiyóre añára dase théng di fari, añára zobinor malek ói fari. Hédin añárattú kúci ailé aibó de, Arkanor zobinor mazé zedin théng di fari, hédin añárattú kúci ailé aibó de, eçé bútore añárattú eçé táito mone no hoór. Ar añára honó zagar mazé zaibolla tiyar nái, bana cúda Arkanor mazé, Bormar mazé zaiyum de, incállah. Bái bái ittehad tin dháiyor ektorfa larái bon aró 2 mac boçái diyé. Bái bái tin dhái ittehadi nam diyé dé ere Kóke, MNTJP, MNDAA, Ta'ang, PSLF, TNLA, edde Rakhine ULA, AA, e tin dhái asé, ítara 2019 Septemboror 9 tarikottí cúru gorí ektorfa larái bon goráre dhái dhái sira gorí muddot ókkol boçái diyé. Ítara decór bútore larái hótom ar cánti aníbar irada ar acá ummid loi ektorfa larái bon gorár elan gorá foredde. Etolla yíaiyó ar mottá sáni 2021 Januarir 1 tarikottí Februarir 28 tarik fán ektorfa larái bonore 2 mac muddot boçái diyé. Endilla ektorfa larái bon goijjé dé ere zodi militarir eda hottí hamla goillé ittehadi dhái ókkole awam ókkol loi háte hát milai agor dilla nizore nize difa gora hísafe juab di zaibo hoi ítarar icca yó zanai diyé. Militari cántir nomaindar dhaiyór rehebar Lieutenant General Yabye de AA Commander in Chief Major General Tun Myat Naing tara 2020 Decemberor 30 tarikor din onlainot 35 minit fán mocuwara gorí neillé dé notija mozin NLD r membar tin zon militari bondi ókkol cúru gorí eri der buli AA torfottí hotá hoiya Khaing Thukha ye Yangon Khit Thit midiyare hoiyé. Palawa mazé 2019 Novemberot dóri rakílde militari fóucor second lieutenant ekzon edde fóuc dui zonore AA torfottí eri diyé. Militari edde AA torfótti cántire age rakí dunú dakot asé dé bondi ókkol ítarare aste aste eri dibar muahida ekkán óiye dé yíanor uore eri dedde. Fúañti fúañti NLD r membar tin zon Bormar wúror age AA ye dóri niggíl goi dé ei tin zono eri de félaiyé ziín aijja Aikkafot foóñiccé. Militari tin zon Polton 77-or nisor Kamara 313 battalionor Second Lieutenant Mye Aung, fouj Newin Maung edde Weli Aung ore yó AA ye militari gosí loibar dayor ere gosái diyé. Yián óilde Khit Thit Midiyar riport. 2020 fura noiya goille dé 2021 ore istekbal gorar rosomore Covid-19 ababiyaramar zoriya fura duniyait nizamor sáte niyomore age rakí tor torika loi rosom ada goijjé dé ei woktot korona vairas cúru gorí mochúr óiye dé Sinar Wuhanot bicí dhumdham gorí banaiyé. Wuhanor rit rosom mozin noiya bosóror raitot hénku rit furan zomanar borgóror monti házar házar manúic ókkol zoma ói góñrir gónta 12wa maitté dé woktot maincé fodona ókkol urai di Happy New Year hoi bicí dhoóñr dhoóñr gorí uzor diyé. Noiya bosóror moukar mazé sikiuriti fulic fara ókkol bír gorí diyé, nak gal guroni nolagailé maincór dhaiyór bútore tákito nodibóu hoi hóbordari yó goijjé. Sinar mazé maijjá Wuhan cóorore Covid-19 farádde woktot 76 din bon gorí rakí bicí doro niyom ókkolor zoriya biyaram farare kabu gorí faijjé, ehón decór bútore nofarádde mace mac óigiyé goi. Yián óilde Yóiyalir riport. Oxford University edde dawai kumpani AstraZeneca mili niyalaiyé dé Oxford AstraZeneca veksinore UK r hókumote estemal goríbar ijazot di aiyé dé cómbare awam ókkolore veksin íba maribóu buli BBC ttí hoiyé. Dabai íba 50 miliyon maincólla 100 miliyon magai baade 2 lak maincóre age mari dibou. Oxford AstraZeneca dabai íbayó duwár dore mara foribóu, uggúa mari 12 hafta baade areggúa mara foribóu dé. Amerikattí niyalaiyé dé Pfizer BioNTech ore gelle macór cúruttí UK mazé maijjé íbayó duwá maribóu, lekin uggúa mari 3 hafta baade areggúa mara foribóu dé. Pfizer BioNTech ore una 70 digrir mazé borofot raká fore, Oxford AstraZeneca re mamuli hárailor goromot rakí fare hoiyé. Age zai awam ókkole nizor fosón loi veksin mari faribóu dé yíano zahir goijjé. Yián óilde BBC r riport, M Midiyar torjuman. Jarmanir uttore Stralsund cóoror buzurg hédmotgat ham goréde ancto zon maincé Pfizer BioNTech Covid-19 veksinore zorurotor baáre estemal goijjé dé etolla doca wakiya ekkánor samna gorá foijjé. Ham goráiya ei ancto zone veksinore mukrar goijjé dé yíattí bará fañs guna bicí gorí maijjé buli distrik adikar ókkole hoiyé. Dabai mari baade fluenza dilla biyaramor alamot daháiye dé étolla sair zonore dhaktorhánat foóñsai diya foijjé. Endilla doca óiye dé étolla fotthon faiyé ekzon ekzonor mamela zonfotir golotir zoriya óiye, doca óiye dé ítarattí aró oinno bura asór noók hoi ummid gorér buli distrik rehbare hoiyé. Dabai defaraite dabaire thánda diya siri zaigoi baade andaca faida óiye dé étolla Jarmanor distrik hodunot veksin estemal gorá gelle haftat inkar gorí baade doca yián óiye dé. Tojuruba tokka ekot veksin niyomor baáre estemal gorát bura asór nái buli BioNTech e age hoiyé dé yián distrik adikar ókkole yad gorái diyé, lekin yiánor uore BioNTech or torfottí honókkan juab nodé. Yián óilde Mizimar riport.